ass den Opening Afterwork, organiséiert vum Syndicat. Wat huet et domatter op sech? Ma dat huet domadder op sech, dass de Syndicat d'Initiativ dat virun 3 Joer an d'Liewe geruff huet, fir dass mer eis alleguerte kënnen treffen, e puer Stonnen no 5 Auer, wou mer eis dann zesumme kënnen e flotten Owend maachen an esou eis Memberen an och villäicht nei Membere kënnen kréien, dass se och wëssen, wat mer alles maachen. Wie kann sech un deem Event bedeelegen? Also un sech kann all Veräin, also all Schëfflenger Veräin sech mellen an dann kucken ob nach Datumer fräi sinn. Dat ass jiddwerengem op. Wou kënnen d'Veräiner sech melle fir d'Datumen ze reservéieren? Also fir d'alleréischt kënne se op der Gemeng nofroen um Sekretariatsbüro ob nach Datumer fräi sinn an dann natierlech net vergiessen och hir offiziell Demande un de Schäffen a Gemengerot ze schécken, fir dass si dat och accordéieren. Bis wéini fënnt den Afterwork statt? Also den Afterwork eisen ass den 30 August de Closing, awer wéi gesot d'Veräiner kënnen do hir Datumer entweder nach virdrun oder och nach dono maachen. Dëst Joer gëtt et kee festen Ofschloss, ausser eisen, well mir och ëmmer den Opening maachen, maache mir och eise Closing an deen ass dann den 30 August.